Hej, jest. No, dziś porozmawiamy sobie o fidget spinnera. Proszę za mną. Tu mamy. No fajnie się kręci, przede wszystkim bardzo szybko. Dobra, ten kosztował 15. Ten kosztował już tak trochę drożej, czyli 20. Wow. Fajnie, ten się super. A ten jest oryginalny za 35, najdroższy. Dobra, a tu mam nowy. No zobaczymy. Czekaj. No i kurde. O. Ej. O. Ten się super kręci. O, da się wyjąć buźki, ale lepiej tego nie róbmy.